Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aró Théng Háli Kemp 19-or zenna Muhammad Rofik bái, aró ede Merullar, Mondu zenna Merullar asé, Merullar. Adoror uggwá fuañijja dustó, holizar tukura. Zaré no dekíle ek sekend tái no faitto, Muhammad Ayaz bái, aró ede Baringa Thailor. Ói, ói. Te aziya fuañijja Arkanor zobinor mazé giyé, aró foijjé de doinor hittar mazé. Toi maa, baf, bái, boin, fuañijja, aijja bondú bandób ókkol bekkín dua gorér. Báiyolla, báiya, e fuañijja zeén abar firi ai fare. Ói, ói. Tarfore mamu Rofik, e fuañijjalla, ó dustó, dustór ador dustó búli fare no bái. No fare, no fare. Fottí añáre monot foredde. Fottí añáre monot foredde, fura duniyai fúno gorí hoódde. Dustó óile nizor gar gustó haçi hábai fare. Ói, ói. Aijja fura duniyai fúno gorí ar mamu Rofik bái fús gorí naic fela hoódde. Ó Allah, Ayaz báiyolla, hainte hainte mamu Rofik mori zaim folla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisela. Zane basai ainno Allah tuáñr kela. Tuáñr usila loi kúda ar maze bare. Zane basai ainno Allah tuñí usila. Ó Allah, ó Allah, Ayaz báiyolla, mamu Rofik hainte hainte mori zaim folla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisela. Zane basai ainno Allah tuñí usila. Zane basai ainno Allah tuñí usila. Ó Allah, ar Ayaz báiyolla, hainte hainte mamu Rofik mori zaim folla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisela. Basai ainno Ayazore tuñí usila. Ayazore basai ainno tuñí usila. Baringa Thailor ziba fuañijja Muhammad Ayaz bái ehón aró hañsé nái. Mamu Rofik bái hañde de Ayaz tuáñllai, dustó tuáñr sóbi sai. Cánti no far tuáñre sára honó mikká añí. Cánti no far tuáñre sára honó mikká añí. Ó Allah, Ayaz báiyolla, hainte hainte mamu Rofik mori zaim folla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisela. Zane basai ainno Allah tuñí usila. Zane basai ainno Allah tuñí usila. Ó Merullar ziba asé fuañijja Rofik bái, Allah mamu Rofik bái. Iba hañder Théng Háli kemp 19-ot zai, Allah kemp 19-ot zai. Muhammad Ayaz dustór hotá forai no zar añáre. Ore Muhammad Ayaz tuáñr hotá forai to no zar. Ó Allah, ó Allah, dil zolle de ó Allah. Beca beci fet fure de Ayaz tuáñlla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisela. Basai aní bade Allah tuñí usila. Basai aní bade Allah tuñí usila. Yiántu zennúa Merullar mamu Rofik kemp 19-or, aró zennúa Muhammad Ayaz bái tockilot doinor hittar mazé maa baf foila gorí dua gorédde fuañijja bekkúnun sáñti fuain aró ede Baringa Thailor zennúa fuañijja Muhammad Ayaz bái asé gora hoódde. Ore tockilot giyó goi fuañijja añáre no hoi, tui de añáre no hoi. Tollai bóli añár holiza furi giyé goi, foijja furi giyé goi. Sugor faní buk báci zai raikkúm nengori, sugor faní buk báci zai raikkúm kengori. Ó Allah, ziba Ayas báiyolla, hainte hainte Mammo Rofik mori zaim folla. Ó Allah, bekkín tuáñr faisala. Basai aní bade Allah tuñí usila, rahamot goríba Allah tuñí usila, hefazot goríba Allah tuñí basaibá. Ore monnanore buzai no fare de Rofik bái more giyé goi felai. Monnanore buzai no fare de Rofik bái more giyé goi felai. Ayas bái bade mottún ar hono foijja nai. Ayas bái bade mor ador bon kiyó nai. Ó Allah, Ayas báiyolla, hon ki simma dil zole de añáttu ebela. Ó Allah, bekkín tuáñr faisala. Basai aníyo Allah hefazot wala. Basai aníyo Allah tuñí usila. Hefazot goríyo Allah tuñí usila. Hefazot goríyo Allah ekbar saibolla. Basai aníyo Allah ekbar saibolla. Ar ekbar saibolla.